Diyos marahay na banggi po sa inogabos, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pagatindir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, orog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod na po ang gabos sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamahan, iniitaas miyan sa mo mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw, kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob ang sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ang mga intensyones po, kan sa tong Santa Misa ngunyan, iyo ang mga minasunod. Misa pasasalamat, dolot, kan Salinel family, for all the blessing, dolot ni Mr. and Mrs. Andro Ronnie Alcaraz. Pasasalamat, dolot ni Mr. and Mrs. Donier Altavano, Satparam family, Agnes Almonte, Freshto and Anbert Orlain, John and Joy Sabaybay, Galan family, Lanas family, Mr. and Mrs. Ronaldo and Chua family, Ellen Rose Patriarca, Mr. and Mrs. Jose Bayobo Jr. and family, Tony Kua and family, Maloles family, Marlon Rubis and family, Almira Joy Lara and family, Jusel Asaituno and family, Joan Abejura and family, San Miguel family, Mr. and Mrs. Johnny Lutaw and family, Mr. and Mrs. Hermie Matamurosa and family, Jenica Marie Argalion and family, Longos family, Magtangob family, Malano family, Anonymous, Attorney Imelda Briones and family, for all the blessing, dolot kan Ahero family, pasasalamat, dolot ni Virginia Pareja and Loreto Balesta family, Mendizabal family, Abantes family, Montemayor family, Jacob family, Les Derens S. Navarro and family, for all the blessing, dolot kan Sanyosa family, for the blessing of 2024,
dulot ni Jonel Abion and family. Pasasalamat, dulot ni Charlene Melitante, Rochelle Armenia, Los Suegros family, Ismael P. Antivolas family, Soledad Dacuba, Nino and MJ Los Suegro, Immaculate Dolls Berinya and family, Azania family, Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family, Perez and Padero family, Emily and children, Andre and Lot Garcia and family, Ryan Altavano and family, Baliktar family, for the blessings received, Dolot kan Raposon Apostol families, pasasalamat Dolot kan Luna family, Broncano family, Manny and Lorna Labanda, mga special na intensyon sa kahagadan ni Glyza, John and Joy sa Baybay, Marlon Rubis and family. For peace, guidance, and miracles, Dolot kan Ahero family. For good health, prosperity in the new year, Dolot ni Jonel Abion and family. For good health, safety, and promotion of Froilan J, Dolot ni Primavera family. For healing of Annalie, Dolot ni Emily and children. For healing of Cresanto, Dolot kan Perez family. Para sa kapahingaluan kan mga kalag, Ki Francia, Dolot kan Satparam family, Herminihildo and Delia, kan Lanas family, Roberto and Estinelli, Dolot kan Neroque Sia, Ki Sabas, Dolot kan Loriaga family, Dionisio and Delia, kan Obal family. For all souls, Dolot ni Mr. and Mrs. Jose Bayobo Jr. and family. For all souls, Dolot kan Maloles family. For Siriaco, Dolot kan Maloles family. For all souls, Dolot ni Mavic Cardoza Lutaw. Para ki Carmen Rodolfo, Dolot kan Magtangob family. For all souls, Dolot kan Malano family. For all souls, Dolot ni Virginia Pareja and Loreto Belesta family. For all souls, Dolot kan Abantes family. Para ki Pedro, Marcela, Pablo, Trifuna, Jesus, Rene, Antonia, Lorenzo, Paz, Promitivo, Daniel, Florentina, Victor, Rosana, and for all souls in purgatory, Dolot kan Baliktars family. Para ki Eduardo, Dolot ni Meg Los Baños. Para ki Francisco, Sonia, Romeo, and Visitacion, Dolot kan Nipas family. Para ki Elena and for all souls, Dolot kan Arango family. For all souls, Dolot ni Ismael P. Antivola. For all souls, Dolot kan Los Zuegros family. For all souls, Dolot kan Azania family. For Rosa, Nicolas, Dolot ni Emily and children. Para ki Ricardo and for all souls, Dolot ni Ryan Altavano and family. For all souls, Dolot ni Mercy Capitulo and family. Para ki Eliza, Elias Sr., Dolot kan Yanzon family. Para ki Eduardo, Lydia, Dolot kan Luna family. Para ki Remedios, Juan, Dolot kan Broncano family. Sa liwat Diyos, maray na banggi po sa indogabos mga tugang. Ngunyan, solemnidad ni Santa Maria, Ina kan Diyos, asin World Day of Prayer for Peace. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton an awit sa pagpuon.
Good evening. Good evening, Father. Happy New Year. Happy New Year. Nagkakatiripon po kita ngunyan sa pag-omaw asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan sa regalo nin bagong taon. Sangaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Isinaselebrar niya to kada enot na aldaw kan taon, an solemnidad ni Maria bilang ina kan Diyos. Asin nagpapamaibiman kita ngunya, nagpapamibiman po kita para sa katuninongan kan bilog na kinaban. Sa laog kaining misa, sa tuya man pong i-intron, ining Jubilee Cross. Ang taon inubileo, pigdideklara kan simbahan, kan sa tuyang Santo Papa kada ika-25 o 50 taon. Tinatawang kita ng oportunidad, tanganing kita makapagbalik, makapagbakli, pasirig sa satuyang kagurangnan, oportunidad tanganing mapakaray niya to sa taon na ini, ang satuyang relasyon sa Diyos, asin sa lambang saro. Ang tema po ngunya na, hiling nindudigdi sa samuyang mga kasulya, ang tema ngunya na Jubilee Year 2025, iyo po ining Pilgrims of Hope. Yan. Thank you sa samuyang outfit, sa sponsor ka ini. Mga peregrino, asin peregrina po kita, pinapagirumdum kita kaini. Asin pag tigururunan taan pilgrimage, ibig sabihon kita magbabaklay. If you can still remember kang 2022, pinagdeklarakan sa tuyang Santo Papa na kita pinagmamaot niya na maging simbahan na sinudal, sarabay, na magbaklay. Asin sa pagbaklay na ini, hinahagad niya sa tuya enot sa gabos na rumdumuntan na kita sa rong komunidad. Komunyon. All-inclusive. Daing pinapalain, daing nawawalat, sarabay, kitang nagbabaklay. Asin hinahagad man sa tuya itong inaapod niya itong partisipasyon, gabos kita may kakayahan na itinaoan mahal na Diyos, na dapat niya itong gamiton, para sa satuyang ikatulo misyon. Asin inigabos, gigibuhon niya to sa ngaran kandakulang paglaom. That's why this year, this coming year, 2025, is dubbed as the Jubilee of Hope. As Pilgrims of Hope, ngunyan sa tubanganin mahal na Diyos, kita gabos nag-uumaw asin nagpapasalamat. Para mientras, maturukaw una po kita, tanganing dangugon niya to ang pagbasa kan decree na hali sa satuyang diocese, na ang satuyang simbahan, pinagdeklara saro sa mga Jubilee churches. Last December 24, the Holy Father, Pope Francis, opened the door of St. Peter's Basilica to proclaim the Jubilee of Hope. Last December 29, Bishop Bong also proclaimed the local celebrations opened here in our diocese. He also designated 7 churches which are to be the Jubilee churches in our local church. Let me read to you the decree of designation as a Jubilee church for our shrine. In celebration of the 2025 Jubilee of Hope, and by the authority granted by the Apostolic Penitentiary, I, Bishop of Legazpi, hereby designate the Filipino-Chinese Personal Parish Church and the Diocesan Shrine of St. Jude Thaddeus at Lapu-Lapu Street, Legazpi City, as one of the 7 Jubilee churches of the Diocese of Legazpi, collectively called the Camino de Esperanza, or Way of Hope, Dalan nin Paglaom. The community of this Jubilee Church is entrusted with welcoming pilgrims and fostering spiritual renewal during this sacred time. A Jubilee Cross is to be enthroned in the church to invite reflection on the merciful love of our Lord Jesus Christ. Pilgrims may gain
plenary indulgence under the usual conditions: sacramental confession, reception of Holy Communion, and prayer for the intentions of the Holy Father. They are also encouraged to undertake works of charity, mercy, or penance. May this designation inspire the faithful of your parish to deepen their commitment to Christ and His Church, and may your community experience abundant blessings throughout this Jubilee. Given at the Chancery this 29th day of December 2024, the Feast of the Holy Family and opening of the Jubilee in the Diocese of Legazpi. Signed by His Excellency, the Most Reverend Joel Z. Bailon, Bishop of Legazpi. We all stand. Hail, Cross of Christ, our only hope. You are our hope. We will never be confounded. Dear brothers and sisters, let us invoke the Lord our God, that He may bless this water which He has created. We shall be sprinkled with it as a memorial of our baptism. May the Lord renew our hearts. Lord God, Almighty, source and origin of life, bless this water with which we shall be sprinkled. We are trustful that we shall receive the forgiveness of sin, protection from all infirmity, and from the deceit of the evil one, and the grace of your protection. In your mercy, grant us, O Lord, a fount of living water that wells up to eternal life, so that free from every danger of soul or body, we may come to you with a pure heart. Through Christ our Lord. Amen. Almighty God, may we be purified from our sins, and by this celebration of the Eucharist, may we be worthy to participate in the banquet of your kingdom forever and ever. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
Mamibi kita. O Diyos, nasa mabungang pagkavirhen ni Santa Maria, nagwara sa katawuhan in mga premyo, nindaing sagkod na kaligtasan. Itugot mo, namimibi kami, namamatean mi na siya nangangadji para sa mo. Nahuli sa iya, magkanigo kaming mag-ako kan sa iyang aki, burabod nin buhay. Siya, nakaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kada Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataram. Sa enot na pagbasa, pinagpepresenta sa tuya ang bendisyon asin pag-ampon kan kagurangnan na ipinaagi ki Aaron para sa banwaan kan Dios. Himateo niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga numero. Pinagbutan nin kagurangnan si Moises, nasabihan si Aaron sa mga aking lalaki kaini, na gamiton ang mga minasunod na mga tataramon sa pagbindisyon, kan banwaan nin Israel. Bindisyonan lugod kamo asin atamano nin kagurangnan. Paliwanagon lugod nin kagurangnan an sa iyang lalawgon sa saindo, asin maugayan kamo. Mawilihan lugod kamo nin kagurangnan, asin tawan nin katoninongan. Nagtaram an kagurangnan, kun sambiton ninda an sakungaran bilang sarong bindisyon, sa banwaan nin Israel, bibindisyonan ko sinda. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kita
Sa ikaduwang pagbasa, inilaladawan ni San Pablo ang kapanoan kan panugang kaligtasan, asin man ang nakatagama sa satuya na naging mga aki kan Dios. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Galacia. Alagad, kan umubot na ang tamang panahon, sinugo ni Diyos ang sadiri niyang aki, ipinangaki nin sarong babae, dangan nabuhay sa iraram kan katugunan kan mga Hudiyo. Nagdigdi siya sa pagligtas kan mga nasa iraram kan katugunan, tanganing magigitang mga aki ni Diyos. Asin huli ta kamo, mga aki niya, sinugo niya ni Espiritu kan sa iyang aki sa puso niya to. Iyan ang minapakurahaw sa to, nin ama ko, kaya ikabako ng uripon, kundi aki na nin Diyos. Huli ta aki ka na nin Diyos, ikaman para mana. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan Ebanghelyo, susog kay San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Naghidali sindang nagduman. Nakuha ninda si Maria, si Jose sa kaanumboy na nahuhulid sa bahugan. Kan mahiling kan mga pastor anumboy, ibinareta ninda ang sinabi sa inda kan anghel dapit sa iya. Ang gabos na nakadangog kan ibinareta kan mga pastor nagnaralas. Inigabos rin impos ni Maria sa sayang puso asin pinaghurop-hurop. Naghali ang mga pastor, naguumaw sa Diyos, huli kan gabos didang nadangog, sa kanahiling, siring ng God sa ibinareta sa indakan ng hell. Pagabot kan ikawalong aldaw, sinerkonsisyon ang aki, asin ginaranan siyang Jesus. Ang ngaran ay tinao ka ng hell, bago siya ipangidam. Mga tugangan marhay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good evening po. Once again, igrita po sa tuyang mga katay na Happy New Year. May mas magayunon ko tang isabi tangon yan, itong paborito kong mga tataramon. So tigsasabi kong 3 magic words. As we approach the end of this year, 2024, magayunon po gayud na inian sabihon tangon yan na mga tataramon sa lambang saro, asin sa satuyang kagurangnan. Ano itong 3 magic words? Thank you, I'm sorry, and I love you. Yan. Let us thank the Lord sa gabos na mga biyaya na sa tuya pong inako, ining matalikod na taon. Magpasalamat man kita sa mga tao na naging partikan sa tuyang buhay, nakatabang sa satuya, tanganing makaabot kita sa puntong inikan sa tuya pong buhay. Siring man, sabihon taman sa mahal na Diyos, asin sa lambang saro,
ang tataramo na I'm sorry. Siyempre, kadakol kitang naging mga pagkukulang na siguro ining namalaog na taon, magayon na hinguwahon ta pong mahipnoan. Itong mga naging pagkukulang niyato sa mahal na Diyos. Let us say sorry for them. Naging mga kasalan niyato sa saiya, asin kasalan niyato sa satuyang kapwa. Itong mga kapabayaan na siguro sa tuya pong naginibo. So it's about time that before we end this year to say sorry. Say sorry also to people whom you have hurt. Nakulugan mo nin buot, nataraman mo gayud nin malain, o siguro nagibuhan mo nin maraot. Say sorry also to those people. And of course, tell God and tell people, I love you. As we face this new year, another year kan sa tuya pong buhay, let us renew our love for God and our love for one another, especially sa satuya pong mga pamilya. So ngunyan, sabihon ta daw po sa satuyang kataid ining mga tataramo na ini. Thank you. I'm sorry. And I love you. Yan. Napaboran sa iba, kataid sa crush niya. O panahon man pala nini na nalingawan ko na dapat kitang magtaralikod sa satuyang mga bisyo. Inian matao sa tuya nin paglaom ngunya na Jubilee Year of Hope. O ano yung mga paborito tang bisyo? Sa mga lalaki, ABS. Sa mga babayi, CBN. Ano ang ABS? Alak, babae, sugal. CBN, chismosa, bungangera, nager. O, iyan ang mga bisyo na dapat niyatong talikdan. Pero may magayunon mga tugang na alak, babae, sugal na maging bisyo ta. Ano ining ibig sabihon kan alak? Alalahanin, lagi ang kapwa. Yan, alak. Babae, basahin ang Biblia at Ebanghelyo. Yan, babae. Sugal, sa umaga, gunitain ang lumikha. Amen? Yan, alak, babae, sugal. So as we celebrate the New Year, sa tuya po mo niya na pinagseselebrar sa New Year, sa sagradong selebrasyon, iyo po ang solemnidad ni Mama Mary bilang ina kan Diyos. Sa sekular na kinabaan, pinagseselebrar po niya to ang bagong taon. January 1 is considered, lalong-lalo na sa kinabaan, na bagong taon. Basahon ta daw po ini. Gabos pong buhay, ano man nakapinunan, minapuon sa pagkamundag. Yes or no? Yan. Every life, every beginning starts at birth. But birth never happens without a mother. Dahil pagkamundag kung mayo po nin, ina. So as we begin the year 2025, we are invited to honor and reflect on the greatest of all mothers. As iniyan mayo pong iba, kundi si Mama Mary. The Mother of God. So anong pwede tang manodan kay Mama Mary? Mantangon yan maatubang kita sa panibagong taon kan sa tuyang buhay. An enot po, iyo ining sa iyang fiat. Ang pagiging masinunod-sunod kan sa tuyang mahal na ina sa kabutanin mahal na Diyos. Totoo, kadakol siguro kitang mga plano asin pangaturugan sa satuyang buhay na gusto niya tong mautog kang uminaging taon. Alagad kadaklan ka ini, siguro day niya to naabot asin nakamtan. But we continue to give our yes, to give our fiat to God. We continue to obey His will. Submit ourselves sa iya pong plano para sa satuyang buhay. Iyan siguro ang sarong bagay na kaipuhan niya tong manodan kay Mama Mary sa pagpuon niya tong pag-atubang sa taon na ini. To always ask ourselves, do we really want what God wants sa satuyang buhay? Ano ba ang plano nin Diyos
sa satuyang buhay. Na maawot naman niya itong sabihon sa iya, no matter how disappointing minsan, ining mga nangyayari sa satuyang kapalibutan, as in sa satuyang mismong personal na buhay, but we continue to renew our fiat, renew our yes to God this coming years. So that's the first thing. Ikadua, si Maria bilang Theotokos. Theotokos. God bearer or Christuper. Ibig sabihin, Christ bearer. Magayon na inspirasyon si ina sa pag-atubang po niya to ngunyan sa bagong taon na ang tutuong pag-ako niya to kan Pasko sa satuyang kagurangnan, asin sa satuyang mga buhay, asin sa satuyang mga puso. Now, it's the time to bring Christ to others. Darahon niya to, si Kristo na inako niya to sa iba. Arog kiina na dinara niya si Kristo sa kinaban, kita man lugod, namumutan kong mga tugang maging instrumento kan mahal na Diyos, tanganing madara niya to ang Diyos, madara niya to si Kristo sa satuyang kapwa. So like Mama Mary, we must always be with Jesus and never begin 2025, the year 2025, without Jesus. Amen? So parakpakan niya to sa tuyang kagurangnan sa regalo nin bagong taon na itinao niya sa satuya. Yan. Seryosoho na kamo. Yan. So pag New Year baga po, igwa kita nin mga tradisyon tapos mga pamahiin. Ang iba nga ni kadakol na ritual pag ma-New Year, di ba? Yan. May nareceive ako sa sarong barkada kong Chinese na text. Yan. I-share ko po ini sa Indo. Sarabay niya itong basahon. Sa text message, sinabi niya po duman, para di malasin ang New Year, ito da ang enot na dapat niya itong gibuhon. Wag maghanda bilog prutas na may itim na buto tulad ng pakwan, chiko, at iba pa. Ano ba ang prutas na may walang itim na buto? Galyang. Oh. Huwag din handa ice cream. Reason? Para ditunaw ang swerte. Higit sa lahat, huwag handa ng apat ang paa, gaya ng baboy, baka, o kambing. Oh, bawal maghanda ng apat na paa. Baka daw ito, takbo ang swerte. Yeah. Huwag din isda. O ano ang ihahanda ta? At lamang dagat. At baka malunod ang swerte. Yan. Huwag handa ng may pakpak. Tulad ng manok o pabo. Baka lumipad ang swerte. Kaya para daw tiyak, ang pagpasok ng swerte sa taong 2025, huwag na maghanda. Nakatipid ka pa. Di ba? Kadakol kitang mga pamahiin, kadakol kitang mga tradisyon na tigigibok pag New Year. Saro pa kayan itong polka dots. May naka-polka dots ngunyan. Yan. Sabi kan barkada ko, dapat ngaya, Father, bako polka dots, dapat ngaya rectangle. O, taang polka dots ngaya, barya-barya. Mas maray ngaya, rectangle. So iba, pag alas 12, nagtatalon, di ba? Tangani daang maglangkaw. May kaklase ako na taon-taon ki turon, hanggang ngunyan 4:11 man giraray. Yan. Ano pang ibang mga tradisyon na tigigibot pag New Year? Ining may mga nakikihuro na sa Facebook, lalong-lalo na ining open pipe na mga muffler na sa motor, yan, na maribuko na marhay. Sana ngaya irespeto man nindo sa mga naghihirelang, itong mga nagagaramit ng hearing aid na dakulao na disturbo yan sa inda. Maski po ang mga ataman so mga ataman bidigdi sa taas, gari na magkadirismayo so mga ataman kung ayam. Kasubago pa po nagpupurutukan dahil kaining mga firecrackers
Yan. Sabi ninda, pag maribok, madulag ang demonyo, madulag ang demonyo, ang maraot na espiritu. Yan. Ngunyan, gusto ko pong sabihin sa inyo na ang New Year po is not about superstitions. It's not about lucky charms. Dawa ano po pong gibuhonin dong mga kung ano-anong bilog na prutas, o magtiponin mga bilog, pero kung pag-abot kang eleksyon, sabi sa Facebook, pag-abot kang Mayo, ang bilugan nindo, kurakot, malas ang bilog na taon-ta. Sigurado iyan. Daradarahon sa nakita sa akap. Kaya mag-irisip-isip kita, bako man, it's not all about superstitions and lucky charms. Pag tamad ka, di ka aasenso. Yan. Kung di ka nagsimba at samba, walang silbi at halaga ang lahat. So New Year, my dear brothers and sisters, is all about gratitude to God who has given us the gift of another year, new opportunities to live our faith and to witness to it. So let us welcome 2025 with optimism for the wonderful possibilities ahead. Let us do better this 2025 and aim higher bilang sarong tao, as in bilang sarong nasyon. Tapusin ko na po ining sa kuyang homily, sa sarong paboritong kong i-recommend pag New Year, na na-observe ko po ini sa lola ko. Pag madali na po ang pagpalitan kan taon, bago mag alas 12, nahihiling ko po kay sa lola ko na ikot ng ikot sa laog kang harong, linis ng linis, ayos ng ayos. Ta sabi niya, sa muya, dapat pag abot na alas 12, nin matanga, kailangan lahat ay puno, buo, at bago. Enot, ang tigigibo po kang lola ko, gabos na sisidlan, gabos na lalaggan, nintoyo, asukar, bagas, kape, gatas, asin, mantika, suka, toyo, patis, dapat gabos iyan puno. Yan. Ngata, ang sabi niya po, para daw sapat at masagana ang pagkain at kumpleto ang gamit sa malaog na taon. Ang sunod niya pong tigigibo, pagbubuo. Iyon na sa tigigiribo nindongon yan. Yan, pagbubuo. May bago na pating uso ngon yan. Apisar kan mga prutas sa tahaw o palibot, may 1,000, may 1,000 na. Nahilig ko sa Facebook. Yan, bongga na ngon yan. Bako na sa na mga bilog na prutas. 12 prutas. Ngata, that symbolizes the 12 months in a year. O gibuo na nindong 13 para masakop na sa 13th month. Yeah. Bako sa na 12. O, 12 months kaya tigbubuo. Yan. Ta sabi niya, kay puhanda init para masagana ang bawat buwan ng taon. Yan. Asin ang ultimo, itong pagbabago. Pagbabago kang gabos na mga pillowcases, tablecloths, mga kurtina, supunda na every year sa nating papalitan. Tigbabara go po, gabos iyan. Magayonon ini, gusto kong i-recommend po ining, sabihon ko, tradisyon na ini o pamahiin na ini. Enot sa pagpupuno, ining malaog na bagong taon, itry, tabako sa naso mga sisidlan o bako sa naso mga laagan ang punuan, laagan kan tayo. Punuan ta so naging pagkukulang ta di past year. Diba? Pagkukulang ta sa tuyang kapwa, siguro nagkulang pa kita sa pagtabang, pagpasabot, paggiya sa sainda. Panahon ini para hipnoan ta itong mga naging pagkukulang ta. Pagkukulang ta mismo sa satuyang sadiri, baka kaining uminaging taon, gabos ka na sa natrabaho, dahil ka ng panahon para sa imong sadiri. O, tawan mo manin break ang sa imong buhay. O, life is short. Enjoy life. Diba? So, panahon, hipnoan mo man, pagkukulang mo sa sadiri mo, as in lalong-lalo na po siguro, punuan ang naging pagkukulang ta sa mahal na Diyos. Sana, tapos na naman
mga aginaldo masses, bako sana during aginaldo season or masses, nagsisimba kita. Sana itong nakasanayan tang pagmatang amay, pagsakripisyo, padagos niya to itong magibo sa satuyang kagurangnan. Panahon ini, napunuan tagabos sa naging pagkukulang niya to sa satuyang kagurangnan. And syempre, pagbubuo. Yan. Buuhon ta sa mga nawara tapong relasyon. Kaining matalikod na taon. O, dakulong kang minaldita. Dakulong kang chismis. Pinakaraot na tawo. O, dahil kay yan, nag-leave the group ka. O, sa GC. O, punuin mo ulit. O, i-add a friend giraray. Di ba? O, panahon po ini na bagong taon tanganing itong mga relasyon na nawara sa tuya po giraray na maibalik asin mabuo. And pinaka-importante sa gabos, iyo po ang pagbabago. Kat sa tuya po mismong buhay. Bako sa nakan mga gamita, kundi pagbabago kan buhay niyato. Bako gari magayon na sabihon tang New Year, kung dahil ka manin pagbabago. Ang apod po kayan, bako New Year, another year sana. So kay puhan may mahiling sa imong pagbabago. Asin magayon sa satuyang esperso, asin paghingowa, nagibuhon po gabusini na pagpupuno, pagbubuo, pagbabago sa satuyang buhay, gibuhon ta po si Mama Mary bilang satuyang inspirasyon asin giya as we face another year. Pero nasupadi, kaya kulang na sunailaag. Happy New Year! Matindog na po kita gabos. Sarabay niya tong ipahayag ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangida muli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita sa pagpuon kaining bagong taon. Akoon ta ini bilang biyaya nagikan sa Diyos, asin manuga kita na ang gabos na aldaw gagamiton sa pagkamuot asin paglingkod sa iya. Kaya masimbag po kita, ikasanaan sa muyang pag-uumawon o Jesus. Ikasanaan sa muyang pag-uumawon o Jesus. Sa pagpuon kaining bagong taon, madya sa pagdalaw sa mo kagurangnan, asin nanunuga kami na sa kasakitan asin sa kaginhawahan, ikasanaan sa muyang pagmamauton o Jesus. Ikasanaan sa muyang pag-uumawon o Jesus. Sa pagpuon kaining bagong taon, madya sa pagdalaw sa mo kagurangnan, asin nanunuga kami na sa kadaihan, asin sa kayamanan, ikasanaan sa mong paglilingkudan o Jesus. Ikasanaan sa muyang pag-uumawon o Jesus. Sa pagpuon kaining bagong taon, madya sa pagdalaw sa mo kagurangnan, asin nanunuga kami na sa kamundoan asin sa kaugmahan, ikasanaan sa mong pag-uumawon o Jesus. Ikasanaan sa mong pag-uumawon o Jesus. Sa pagpuon kaining bagong taon, madya sa pagdalaw sa mo kagurangnan, asin nanunuga kami na sa kahorasaan, asin sa kagayagayahan, ikasanaan sa mong pagsasambahon o Jesus. Sa pagpuon kaining bagong taon, madya sa pagdalaw sa mo kagurangnan, asin nanunuga kami na mabuhay man o magadan, ikasanaan sa mong kamumutan o Jesus. Bilog ang pagsarig sa imong mamumuton na sinmahera ko na puso sa mong pinupo na nining bagong taon.
Parigo na kami sa pagtubod asin pagkamuot sa imo. Papagdanaya kami sa imong grasya. Ngunyan, asin sa gabos na aldaw nin sa muyang pagkabuhay. Uli sa imo na kaiba nin Ama, asin na Espiritu Santo, na nabubuhay asin nagahade, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinat sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na marahayo na nagpuon na sinagtapos kan gabos na marhay, warasan sa mong naguugma sa solemnidad kan banal na ina kan Diyos, nasiring na nagmumuraway kami sa kapinunan kan sa imong grasya, magugmaman sa kapanoan kaini. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, asin sarabay na mag-omaw, magrukyaw, asin magharubay sa imo, sa solemnidad ni Maria, ina kan Diyos, danay na Virhen. Ipinangidam niya ang bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo. Siring man, danay ang kamurawayan kan pagkavirhen, pinalakop niya sa kinaban ang liwanag na daing kasagkoran, sa Jesucristo sa mong kagurangnan. Uli sa iya nag-uumawan mga angeles kan sa imong kamahalan, nagsasambaan mga dominasyones, nagtatakigan mga potestades, ang mga virtudes kan kalangitan, asinan mga palada na serafines, sarabay na nagseselebrar sa kaugmahan, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, ang samong mga tingog sa kaugmahan, nin magkaiririba na nagsasabi.
Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din gabuas na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring niyang buot, nagpasaluhib sagkod sa pasyon. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpasaluhib sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, ta ini an sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Iniyan pagibuhon Indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose, protektor kan Sagrada Familia. Si San Judas Tadeo, apostol nin paglaom, gabos na apostol asin mga santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan, kat sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugbang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hari paggilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanikuan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya po niya na ihira sa lambang saro, an inakong katuninongan. Peace be with you and Happy New Year. Mga tugang, uya an kordero kan Diyos, uya si Kristo, at sa tuyang paglaom, siya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan maugma kaming nag-ako nin mga langit no na sakramento, warasan namimibi kami na ini makatabang sagkod sa buhay na daing kasagkoran para sa mong nagmumuraway sa pagpahayag ki Santa Maria Danay na Virhen, ina kan sa imong aki, asin ina kan simbahan. Uri ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po ang gabos para sa pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesucristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot na pinalaad kan banal na spirito sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinakban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo, samuyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa mga nagkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantenir kan mga fasilidad kan parokya. Sa Enero 6, sagkod 8, aldaw nin Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin 3 duong masses for the dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong girumdumon. Diyos mabalos po. Gusto kong kuhahon ang oportunidad na ini na makapagpasalamat asin maipahayag ang samuya pong apresasyon sa ngaran ni Father Jem asin Father Kevin ang samuyang pagpasalamat sa lambang saro sa ito na naging parte kan sa tuyang mga uminaging aktibidades asin selebrasyon. Asin siyempre sa kuyang pasalamat sa enot sa gabos sa kuyang duwang kaibahan pong padi si Father Kevin asin si Father Jem. Naging dakulaon na parte kan sa tuyang mga selebrasyon, lalong-lalo na po itong uminaging mga Misa de Aguinaldo. So, parakpakan daw niya to sa tuyang mga kapadoan. Asin siyempre, sa tuyang PPC, sa pamamayo ni Ate Bel, salamat man po. Asin sumanlain-lain na pamayo kan, manlain-lain na komisyon kan sa tuya pong parokya. Thank you very much po sa Saint Lugabos. Asin siyempre sa DSJ, asin Commission on Worship, sa pamamayo ni Ate Arlene Relucio. Thank you very much po. Ining mga dekorasyon, asin mga liturhiya ta, sinda po ang nagtaonin kulor, asin kahulugan digdi. So, salamat po sa Saindo. Parakpakan diraray. Sugabos na naging choir, mga nagsalmo kasubago, mga nag-serve mo niyan, asin mga the past days na naging mga liturgical servers, thank you very much po sa Saindo. Siyempre, sa lector, commentator, lay ministers, na sana sa aga rayaon pa kamo, minabireyo sana kamo, sana sa aga yaon po kamo. Tabagong taon na baga, magbagong buhay na. Then na magpara-absent. Then sa choir, siyempre, mass collectors, ano pa? Ay, siyempre, sa tuyang mga altar servers, as in, sa mga naging sponsors kan sa tuya pong
mga misa kang uminaging aldaw up until now na nag-celebrar kitang New Year. Salamat po sa Indo Diyos and magbalos sa Indo. Parakpakan niya to ang lambang sarap. Ang Christmas season po will last up until January 12, 2025. 2026. So, 2025. So, kaya, yaon pa po kita sa laog. Ikawalong aldaw mo yan sa laog kang Oktaba, kan Christmas or Pasko, nin pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan. Ang gusto ko man sana pong sabihon, Christmas pa, igwa pa po kamong oportunidad na mag-sponsor po kayo sa tuyang parol. Parol para kisan Judas Paskong parol, para kisan Judas Tadeo. Abot pa sana ini dyan, ang plano ta po makaabot ini sa LCC, ining mga parol na ini. So kadakol pa po dyan na parol na pwede ta pong idagdag dyan. Dakulang tabang po ini sa tuyang parokya sa mga programa as in proyekto ka ini. Then you can offer that sa mga misa na sa indong aatindiran. And the good thing about this parol, pag nag-sponsor po kamo ka ini, kasabay po kamo sa mga intensyones kan sa tuyang mga misa. So, salamat po. Asin laom ko giraray an sa indo pong suporta. Asin salamat sa gabos, sa mga barangay officials na yaon po digdi, nagbabantay dyan sa mga tanod. Yan. So, salamat po. Igwa ba yung tanod? Pakitaas kan kamon. Salamat po sa Indo. Sa parish staff na naging parte kan sa tuya man na preparasyon, mga kasibutan. Thank you very much po sa Indo, sa DSJ. Thank you very much po sa Indo. See you next year. Tas sa aga, ibang taon na. So, see you next year. So, 2025. So, sana day na, may nalingawan pa. May, pagkatapos po kayo ni, pwede po kita hapros sa krus. Gariday manindo kayang maghadok dyan, medyo harayo. Sa padi, nasa nagarig ka magharadok. So, sa krus, maghapros na. So, maghapros po kita. Father Jem, hapros lang. Yan. So, pagkatapos po kan misa, please fall in line. Bako po surusuan. So, gariman giraray po, komunyon. So, pakahapros, sumali na. So, dahil na magparahaloy na mga 5 minutes ka dyan, may masunod pa man po sa imo. So, saro kita kan as explained sa paagi po gaytong decree ni Father Jem Kasubago na binasa niya, saro po kita kan mga Jubilee churches, one of the 7 Jubilee churches kaysa sa tuya pong diocese. Siguro dahil man kita makakaduman pa sa Roma, tanganing mag-gain kay indulgences. So, digdi, igwaman na tinalagaan sa tuyang obispo. Enot, ito pong shrine sa Huruan, Nuestra Señora de Salvacion, then San Vicente Shrine, na yaon po sa San Vicente, Tabaco City. And pangtulo, ini pong shrine ni Padre Pio, igwaman po siya kaining Jubilee Cross duman. Siyempre kita po, then ang parokya kan Katedral, ang parokya kan Libon, St. James the Greater Parish, and ang parokya kan Ligaw, St. Stephen, the Proto-Martyr Parish. So iyan ang magayon na bibirisitahon ta po sa laog kan Jubilee year na ini. Kaya nga ni kita mga peregrino, asin peregrina nin paglaom, so magibo kita nin paglakbay o pagpilgrimage. Kasi sa pagdumanta, sa pagbisita niya to, igwa po ining booklet na magiging available para sa to, na pwede tang palaganin stamp na nakaduman kita sa mga simbahan na ini. Asin igwa manin mga prayers that we need to pray. Siyempre, importante, makapag-abilar kita kan konfesyon, makapag-pamibi nin taimtim, makapag-komunyon, makapag-atindir ni Santa Misa, magpamibi para sa intensyon kan sa tuya pong Santo Papa. Tanganing makamtan niya to an indulhensya. Ang plano ko po digdi sa tuyang parokya, by Holy Week, so tigigibuta pong visita iglesia, ining 7 simbahan,
and sa tuya pong bibisitahon. So, kaya maghanda na po kamo, magpa-reserve na ng ticket sa eroplano. So, tanganing makaiba po kamo sa tuyang peregrinasyon. Salamat po, and Happy New Year sa Indo Kapos. Matindog na po kita para sa huling bendisyon. Ang kagurangnan, mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. idukoan payo, asin maghagad kan bendisyonin mahal na Diyos. Lambang marhay na balaog gikan sa ama nin liwanag, iwaras niya sa Indo an sa iyang biyaya, asin bendisyon, asin ilikay kamo sa gabos na pag-alaman sa gabos na aldaw kan taon na ini. Amen. Iwaras niya sa Indo an masarig na pagtubod, maimbod na paglaom, asin pagkamuot san magdadanay sagkod paman. Amen. Pakarayhon niya an sa Indong mga aldaw, himateon an sa Indong mga pamibi, asin tabangan niya kamong makaabot sa buhay, asin kaugmahan na daing kasagkoran. Amen. Agadon ko sa kuyang duwang kaibahan na padi, nasabayan pa ako sa pagtao kan bendisyon. Asin bendisyon ang lugod kamo gabos, kan Diyos na makakamhan, an Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.